pa kau di anunya, asalin perjanjian na nakalan totoo din hayatmu, mahuwag kiyong kong sinlima yung parsupatan mo kaniya. Hapakandangan pa kau iinak mo, paano niya iniway-baya mo, sampai kau jian-jian niya, hanggang kau di mahir pa dunia. Kung kasih lawak pa, kaya buklan mo indua lima, hanggang subay mula wahun insiyayaan darun, bisa kau yan kahunitan, pangimaksud pagtuyuan. Siaga abakan pamuka ulin Quran, ang buok batang sadya balitaan mo na, tujuan ka niya. Ang pahisok mo kaniya, utang sulapok malayo pa, di mura kahit kapag susud, pang-aundo sabya na modyong sinjasad mo na noon, pang kau maabot na hukom, hanggang subayin mula wagun insiyayaan darun, bisa kau yang kahunitan, ang imaksud pagtuyuan, doon mo kaingatan, insiyaka bakan pamuka ulin Quran, ang buhok batang sadya balitaan na, tujuan ka niya. Hanggang subay mula wagun insiyayaan darun, bisa kau yang kahunitan, pangimaksud pagtuyuan, doon mo kaingatan, insiyakang bakan ang muka ulit Quran, hambog batang sadya balitaan mo na, tujuan ka niya. Doon mo kaingatan, yan dahil pagsupatan, hawa bara.